Assalamu alaikum. Bii Fan Club for UDP m be ali kontoŋ na baake niŋ waatoo la, to naa ali kontoŋ la. M be President Bah kontoŋ na, Vice President, PRO department, aniŋ other members olu meŋ ye a loŋ ko i bee be jee forumoo to. M be ali bee kiliŋ kiliŋ kontoŋ na, to naa ali kontoŋ la. N ko i si naa duŋ doroŋ. N ŋa naa update domandiŋ dii, kaatu bii m be kibaaroo lamoyi kaŋ. Muŋ keta Essa Njie la kumoo ti kaŋo ti, University Lecturer. Essa Njie la kuma kaŋo ye n dimiŋ, m maŋ dulaa soto n to. A ko UDP niŋ, faranfansoo be UDP niŋ NPP teema, a maŋ wara baake. Wo ko NPP ke la mansakundaa kuruŋ ti, aduŋ UDP fanaŋ the same thing fanaŋ, wo fanaŋ la mansakundaa taa fanaŋ be kuleyaa wo le ɲaa fanaŋ. A kuma kaŋo ye wo le firiŋ. Kaatu i bee be ate kukureyaa kiliŋo le kaŋ nuŋ, 2017 ka naa fo janniŋ UDP be bo la jee. A ko UDP ye chance soto, chance miŋ ye a loŋ ko, ate la pooroo ɲaa, ate la jeeri ɲaa daal. UDP chance soto, chance miŋ ye a loŋ ko daal UDP si continuer noo, a si niŋ bankoo dookuu kuu noo, wo si kuu bondi bankoo kaŋ, miŋ ye a loŋ ko a si bankoo nafaa, aniŋ UDP fanaŋ ye chance miŋ ye a loŋ ko, i ye a baa UDP la depitewolu bo le siyaata House kono, i si kuwolu ke noo, kuwo miŋ ye a loŋ ko a be UDP nafaa, a be bankoo nafaa, ate la pooroo. Haa. Ok. So, m be Essa Njie, political leadership, Essa Njie, niŋ i maŋ i daa soroŋ, niŋ i maŋ i daa soroŋ, billahi wallahi tallahi Allah, bii 52 miŋ ye a loŋ ko a be UDP bulu, i be a joloŋ na i kaŋ. I be a joloŋ na i kaŋ, a te bayi la bii, a te bayi la sini. Ali naafikiyaa bula, ali haasidiyaa bula. Haasidiyaa maŋ beteyaa, naafikiyaa maŋ beteyaa. UDP maŋ tara maraloo, Adama Barrow be maraloo la. Ali a ɲaa loo Adama Barrow kaŋ, niŋ bankoo maŋ taa ko, ali a ɲaa loo Adama Barrow kaŋ, ali a ɲaa loo UDP kaŋ. Adama Barrow, a la mission wo loo ne, muŋ mu a mission ti, Adama Barrow wo loo ne. Naafikoo le niŋ na yaasiŋ buli, a maŋ hani kari fuloo faŋ sii. Bii Adama Barrow winta, a maŋ hani kari saboo faŋ sii, kari fuloo, kari saba faŋ, a maŋ a sii, i ye Adama Barrow falindi moo bulu jaŋ, UDP ɲaaɲaa baa la. Niŋ i te moo loŋ, moolu ɲininkaa. Wo UDP nkoolu ɲininkaa. Wo le fisa i ye tu niŋ kuma kala taŋolu fo la moo la jaŋ tariŋ tariŋ. I'm very disappointed, unfortunately. Political leaders, moo ko ite. I'm very disappointed. Essa Njie. Essa Njie fata UDP la. Dookuwo be bankoo kaŋ, i ɲanta muŋ ke la, i ɲaa loo wo kaŋ. Tiɲaaroo niŋ kuruyaa be ke kaŋ bankoo kaŋ ɲaa. Essa Njie, wo tiɲaaroo niŋ kuruyaa, wo diyaamu fo ye stop. Wo tiɲaaroo aniŋ kuruyaa, wo diyaamu fo ye stop. Bari ite moo diyaamu. Wo UDP miŋ ye a loŋ ko i maŋ tara maraloo la, i ka i daa faa wo le kaŋ. Essa Njie, ali la wo te bankoo samba la, ali la wo bankoo samba la kooma le. Ali la wo bankoo samba la kooma, Essa Njie de. Ali na naafikiyaa bula. Ali na haasidiyaa bula. I be la haasidiyaa la, Essa Njie, i be UDP je la. Niŋ i maŋ i loo, i si naa bula UDP nooma. Ko wuloo naa batuŋ doo. Niŋ Ala maŋ i deemaa, i si naa bula UDP nooma ko wuloo naa batuŋ doo. Ala ka tooɲaa le faasaa. Fata UDP, bii fata UDP la saama. Niŋ i be political lecture science fonkoo la, wo ke faŋo ye. Moo la haaji totooro. Bari ka sinti doo, i ye UDP taa, i ye a tiɲaa kuma sotobali foolu la. Misaali kuu foolu la, misaali miŋ ye a loŋ ko i maŋ correct. Moo need. M maŋ lafi a la bii, m maŋ lafi a la sini. I la kuma kaŋo a noota le. Kuma kaŋ nooroo le mu i la kuma kaŋo ti. A noota baake le, fo a tambita. Haa. I la kuma kaŋo maŋ beteyaa fereŋ. Haa. Fata UDP la. Ite maŋ ke banku dookuulaa ti. Non, non, i maŋ ke banku dookuulaa ti. Ali ite la political lecture science, a maŋ a loŋ i ye wo karaŋ university muŋ to le. Haa. Be bii kono ite ka taa 5 years kumoo naata naŋ jaŋ. Fo ite be Ousainou Darboe kono baŋ, a ye muŋ meŋ, i ye a loŋ ne baŋ. Kabiriŋ 2017 keta, Essa Njie. Gambia duŋo naafikiyaa wuli. I maŋ a fo Adama Barrow be a la tilimbaliyaa naati, tilimbaliyaa la. Aduŋ Adama Barrow ye a loŋ ne ko a la misinoo muŋ ti, Adama Barrow ye wo loŋ ne. Ousainou Darboe le ye a fo ko niŋ moo muŋ ye Adama Barrow post, a ye jii mansayaa la, m be i samba la kiiti tutoo la. Niŋ i maŋ a daliiloo loŋ, Ousainou Darboe ɲininkaa. Bari ite maŋ ke moo ti muŋ be wo daliiloo loŋ na. Ite maŋ ke moo ti muŋ be wo daliiloo loŋ na. Ousainou Darboe si a fo bii, a si a fo sini, a ye i diyaa la. Gambia noo, ɲoo, na mayiniroo be Gambia noo, Gambia. I si dookuwo ke fo i faa ye ɲaa be a la. I ye dookuwo soto daamiŋ doroŋ, i niŋ i undermine. Wo le Gambia, wo le Ousainou Darboe fanaŋ kumakaŋo taa a ye a fo. Wo bee, ko maŋ taama naa foloo. I ye a miira ko haa fo UDP be mara la bankoo ko la. N ko wo le ye i bula ɲiŋ kumakaŋ nonsense wo fo la. Wo le Ousainou Darboe fanaŋ ka kampara. A ye ɲiŋ kumakaŋo taa, a ye a fo. Te dewo maŋ ke. Niŋ i ye a miira ko niŋ Adama Barrow jiita, a be mansayaa dii la UDP nkoolu le la, niŋ ite wo le miira. Woto, ite fanaŋ be ke kumakaŋo muŋ fo, wo le ke la. Yaa, Essa, ali kana naafikiyaa ke ɲiŋ bankoo kaŋ. Ntelu niŋ bankoo, moo maŋ siyaa moo ti ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, m bee baa kiliŋ faa kiliŋ. Bari i maŋ a je m be mulu kuma kaŋ, m maŋ taa noo. Kuwolu be ke kaŋ, m maŋ taa noo, m maŋ kuu ke noo. Feŋ te, naafikiyaa. I ye suŋ bayindi, i ye suŋ bayindi. I ye suŋ tendi, i ye suŋ bayindi tendi fanaŋ. Yes. Wo te ke noo la bii. Essa Njie, ali Barrow bula la. Ali Barrow bula la, ali Barrow bula la sini. I ye kumakaŋ muŋ fo, a maŋ diyaa n ye bii, a maŋ diyaa n ye sini. I ye kumakaŋ laa n na political leader kaŋ muŋ keta Ousainou Darboe ti, ali ye kumakaŋ fanaŋ fo, i ye n na parti fanaŋ taa, i ye a tuumaa la. A maŋ diyaa n ye bii, a maŋ diyaa n ye sini. Haa. A maŋ diyaa n ye bii, a maŋ diyaa n ye sini. Haa. Ate maŋ lafi banku dookuwo la. Banku dookuwo, a maŋ lafi banku dookuwo la. Ate lafita banku kasaaroo le la. Waati kono ali ka moolu jusoo bondi doroŋ, moolu ka tu kampa la doroŋ. M be ɲaa le jaŋ. Saayiŋ, a kana moolu tookuyaa, a kana muŋ tookuyaa sifa de UDP la saayiŋ saayiŋ teŋ. Pour que UDP taa, pour que a tiɲaa saayiŋ saayiŋ, pour que UDP taa ka a tiɲaa, bari n kana fo n ko local government election la. Essa Njie, Essa Njie, i miira, i miira, i niŋ Ala deŋ ɲooyaa la. I miira i niŋ Ala deŋ ɲooyaa la. Ali na kuma sotobaalu fo bula, ali na noo tiɲaa bula, ali na haasidiyaa bula, wo te ɲiŋ bankoo samba la. Wo te ɲiŋ bankoo samba la. Wo te ɲiŋ bankoo samba la. Saayiŋ moolu taata i la university political lecture, saayiŋ moolu taata i danku na koteŋ. Moolu taata i danku, moolu taata i follow up la. Doctor Ceesay niŋ le ke jaŋ. Pala, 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 at the end a ye naa Barrow obstacle. I fanaŋ bubo bol la. Niŋ i lafita Barrow ye ke kuu ti, niŋ i lafita Barrow ye ke kuu ti, kana fo i be UDP la kuwolu against la. Niŋ UDP la kuwolu against, i be n tara jee, n na B52 be jee le. M be wo jolo ne kaŋ ne saayiŋ, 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 i be tenkuŋ na. I be tenkuŋ na. Saayiŋ i be tenkuŋ, Barrow si laa obstacle saayiŋ a ye ke minister. Wo le saayiŋ, i ye tu kuma sotobaloo fo la media kono. I be UDP taa, i be UDP tiɲaa la. I ka UDP tiɲaa la ɲumaa la. Fo UDP dammaa doroŋ political party niŋ bankoo ka kaɲ kaɲa. Fo duŋ biriŋ faliŋ doo keta, fo UDP dammaa doroŋ be mansa kunaa kono. Fo UDP dammaa doroŋ be House kono. Hani Halifa Sallah moo be House kono. Ousainou Darboe le ye a fo ko haa, moo muŋ ye Adama Barrow force, m be Adama Barrow samba la kiiti tutoo la. Ite moo, yes sir. How are you? Fine, thank you. Fine. Wo tumoo, atelu karannaalu, ali be muŋ to le? Atelu karannaalu, wo tumoo, atelu be muŋ to le? Bii UDP niŋ GDC niŋ staff UDP niŋ DOI niŋ GMC niŋ parti toomaa koteŋ muŋ taa parti woorowula ɲoŋ fo sewo ɲoŋ. I laata ɲoo kaŋ. I ye dictator kelendi. I ye coalition form. Wo tumoo atelu kaŋ, wo tumoo atelu be muŋ to le? Ali naafikiyaa bula wayi. Ali bee bota sabata. Kaatu i ye a je ko bii i banta faa la le. Wo le naa bankoo soto, wo noo moo minnu ye keloo ke. Saayiŋ a ko baluu. I ye ite taa, i ye dookuwo dii wolu la, ate ko i maŋ ɲaŋ dookuwo dii la wolu la. Fo wo ɲanta ke la? Haya, niŋ i ye dookuwo dii, dookuwo ke 100 sika, i ye ke ministre ti nuŋ, doo minnu bii i ka kumakaŋ muŋ fo bii, i te a kumakaŋ fo la. Ali wuli, ye naafikiyaa bula. I ye a moyi. A seeta koteŋ. UDP, a maŋ ke UDP mansakundaa, it's a coalition government. Ɲiŋ coalition government o ɲiŋ, wo tumoo faŋ, 2017 faŋ, UDP faŋ too faŋ kuyaa baata jii Gambia kono jaŋ baake. Feŋ ti haasidiyaa niŋ naafikiyaa be bankoo kaŋ jaŋ. I ko Adama Barrow ye ke lamoyi Ousainou Darboe la kumakaŋo la. Wo le maŋ fo jaŋ? Ite ka a announce, dulaa bee be a fo la. I ko Adama Barrow ka kuwo muŋ ke, Ousainou Darboe ka a bula a la. Wo le maŋ fo jaŋ? Wo le maŋ fo jaŋ baŋ? I ko Adama Barrow ka kuwo kuniŋ bee ke, Ousainou Darboe ka a bula a la. Woto Ousainou Darboe président. Filaŋ faŋ fo Ousainou Darboe ko woto a tila duwaa jaabita woto. Bari niŋ ate te kumakaŋ muŋ fo, hani saa maŋ ɲaŋ kumakaŋ ɲiŋ na. Ousainou Darboe ko woto niŋ ate te kumakaŋ fo, woto Barrow ka taa wo la. Woto a tila duwaa le jaabita. Yeah. UDP ye bo tookuyaa kono. Yaa, UDP nkoolu, UDP diŋolu faŋ miŋ ye a loŋ ko i fara UDP ye fo bii, UDP, Ousainou Darboe ye a yitandi wolu la ko, this is not a UDP government, this is coalition government. Ali niŋ a keta fo n na UDP government wo taa n na a londi. Wo le kumoo Ousainou Darboe ɲanta muŋ fo la. A daa wo fee. Aduŋ UDP nkoolu be looriŋ wo la kaŋ. I be keloo ke kaŋ fo janniŋ UDP mansakundaa soto la. Bari niŋ a maŋ ite ke ɲiŋ kele doroŋ puru moolu ye i too moyi. Bari moo wo moo niŋ moo furu moo furu niŋ a be ɲiŋ bankoo kaŋ, i lafita i too ye findi. Fo i ye UDP capu, maamandi. Niŋ i ye UDP maamandi, wo tumoo le i too si naa findi. Ali be ali la furindiyaa muŋ na, fo a maŋ ke ali be UDP bula la furindiyaa kono. No, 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 no. That can't possible. A te ke noo la wo ɲaa. 2017 biriŋ, fo UDP dammaa ne Adama Barrow winindi bankoo kamma. Ka a fo haa, UDP siyaata government kono. Ambassador niŋ kuu toomaa kono, bari UDP, bari wo le loyalta UDP ye. Aduŋ Adama Barrow fanaŋ ye wo siifaa le fanaŋ ke saayiŋ saayiŋ. Wo tumoo atelu, biriŋ UDP niŋ bankoo parti toomaa koteŋo lafaata ɲoo la, kafuta ɲoo ma, i be keloo ke kaŋ puru ka dictateur bayi jaŋ. Wo tumoo atelu ka naa le, atelu be muntoo le. Atelu, ali be muntoo wo tumoo, atelu ka naa, ali be.